פיין געוואלדיג, האלט מיר דא דף צדיק ה' עמוד א' אויבן, היום ארבעה עשר יום שהם שני שבועות לעומר, איז האלט מיר דא אזוי, מיתיבי, נעכטן האבן מיר געזען א מחלוקת אין די גמרא ווי אזוי די לחם הפנים האט אויסגעזען, איז די לחם הפנים געווען אזוי ווי א א תיבה פרוצה, ס'איז א boxy ברויט מיט צוויי ווענט וואס קומט ארויף, אדער אזוי ווי א ספינה רוקדת. איז דא איז דא בעצם עס שטייט אזוי, מיתיבי כמין כוורת היה לה בתנור, ס'איז געווען אזוי ווי א אזוי ווי א so, תוס' זאגט דא אז א כוורת איז א מין basket פון בלעטלעך, איז אזוי ווי די געשטריקטע baskets אזעלכע, איז בדרך כלל א כוורת איז א beehive, קען זיין ווייל beehives זענען געווען אויכעט אין אזא, ווי הייסט עס? ארי פונקט נישט דא היינט, אין אזא. איך האב די ווארט אין קאפ, anyway, איז מיט א H מיין איך, מיט א P אפשר אויך, קיצור, anyway, מיט א E, anyway, איז מיתיבי כמין כוורת היה לה בתנור ודומה כמין טבלה מרובעת, עס איז און עס איז אזוי ווי א א טבלה מרובעת, יא, אזוי ווי א square דעם טבלה. זאגט די גמרא, נו, זעסטו דא אז אז ס'איז אזוי ווי א טבלה, און ס'איז נישט, ס'איז נישט אזוי ווי א ספינה רוקדת. ס'איז א תיבה פרוצה. גמרא, אימא ופיה דומה כמין טבלה מרובעת. פשט אזוי, אונטן איז עס געווען אזוי ווי, אזוי ווי, אזוי ווי ספינה רוקדת, און אויבן איז עס ארויפגעקומען האט עס אויסגעזען אזוי ווי א תיבה. ממש אזוי ווי די תיבה אליין, די תיבה איז געווען אזוי, יא? די תיבה, נח'ס תיבה, איז געווען אונטן א ספינה רוקדת, און די אמת איז ווער זאגט, כ'ווייס נישט, האב איך אפגעמאכט, און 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 אויבן איז עס געווען כמין תיבה מרובעת, okay. מסתם איז עס געווען אזוי. פיין. תניא כמאן דאמר כמין ספינה רוקדת, די תניא, ארבעה סניפים של זהב היו שם. ס'איז געווען פיר support support ווענט פון פון זהב, מפוצלים מראשיהם כמין דקרנים, כמין דקרנים היו שבהן סומכין את הלחם. so ס'איז געווען אויף די top האט זיך עס געעפנט, יא, די די קנים, so זיי האבן זיך געעפנט אין די top אז מען זאל קענען אריינלייגן אין דעם, מען זאל קענען support ן די קנים, יא, קנים, ווי לייגסטו אריין די קנים? so אויב ס'איז מפוצלים מראשיהם, קענסטו אריינלייגן קנים. okay. אבער דאס איז נישט די point, די point איז, שהן דומה, שהיא, אז די לחם איז דומה כמין ספינה רוקדת. okay, און מיט דעם בעצם ענדיגט זיך די שמועס צו ס'איז געווען ספינה רוקדת אדער טבלה מרובעת אדער ווי הייסט תיבה פרוצה, בעצם האט מען געדארפט לערנען די גמרא נעכטן, און איך בין זיכער יעדער וואס האט דאס האט אזוי געטון. אבער איך האב נישט געוואוסט ווי לאנג די גמרא גייט גיין. okay. איבעיא להו. לחם הפנים נפסל במשאות או אינו נפסל במשאות. די אידן זענען געגאנגען אין מדבר, און מען איז געגאנגען פון פלאץ צו פלאץ, איצט אונז ווייס מען אז היינט ווערט עס פסול ווען מען נעמט עס ארויס פון די פון די עזרה, דעמאלטס איז געווען קלעים, ווען דו נעמסט ארויס פון די קלעים איז ווערן זאכן פסול ביוצא, די פראבלעם איז וואס איז ווען די קלעים אליין גייען ארויס פון די קלעים, יא וואס איז ווען די קלעים travel ען און די און די און די שלחן travel ט צוזאמען מיט די גאנצע משכן, הייסט עס אז דו האסט ארויסגענומען די לחם הפנים פון די משכן, אדער עס איז נישט דא פונקט ווי ארויסצונעמען פון ווייל די גאנצע משכן איז נישט דא. וואס איז די שאלה? זיי מסביר די שאלה. פארוואס זאל עס נישט פסול ווערן? פיין, דאס איז די point. דאס איז די point, יא מיין איך אזוי, ווען ס'שטייט און די נעמסט ארויס פון די קלעים ווערט עס פסול. דא די גאנצע משכן travel ט, איז אפשר travel ט ער, האט ער זיין identity, מ'האט נישט ארויסגענומען פון די פון די משכן. דאס איז די שאלה. exactly, whatever. איבעיא להו, לחם הפנים נפסל במשאות אינו נפסל במשאות. ניין, דאס איז די איינציגסטע זאך וואס האט בהכרח געמוזט זיין א פראבלעם. אלע אנדערע זאכן מוזן נישט זיין קיין פראבלעם. דו האסט א קרבן, איז ברענג די קרבן, און ווי לאנג מען גייט, מען נישט ברענגען קיין קרבנות, פון ווען. יא, קענסט עס ענדיגן עס מקריב זיין, יא. די תמיד האסטו מקריב געווען אדער פארדעם אדער נאכדעם? די תמיד, ווי לאנג נעמט די תמיד? דו זאגסט אז ס'איז געווען א טאג וואס מ'האט לאו דווקא געקענט ברענגען די תמיד, האט מען נישט געברענגט די תמיד יענע טאג. קען זיין יענע טאג האט מען נישט געקענט ברענגען די תמיד, כ'ווייס נישט, כ'קען דיך נישט העלפן. מ'האלט אינמיטן פארן, מ'קען נישט סטאפן. נו. אה, נאך אריין. קען זיין, כ'ווייס טאקע נישט מ'האט געטון אזא case. איז די גמרא אזוי, איבעיא להו לחם הפנים נפסל במשאתו אינו נפסל במשאתו, רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי, חד אמר נפסל וחד אמר אינו נפסל, מאן דאמר נפסל, דכתיב, כאשר יחנו כן יסעו. דא א היקש פון די חניה און די און די און די און די נסיעה. מה בחנייתו ווען די משכן רוהט אויף איין פלאץ איז נפסל ביוצא, איז אף בנסיעתו נפסל ביוצא. האט ער א היקש זאגט אז ס'איז נפסל ביוצא. מאן דאמר אינו נפסל, דכתיב ולחם התמיד עליו עליו יהיה. עס איז עליו יהיה, ווילאנג ס'איז אויפן טיש איז איז עס לחם הפנים. יא. ואידך, נמי הא כתיב כאשר יחנו כן יסעו. לכאורה שטייט כאשר יחנו כן יסעו, זאגט ער לאידך גיסא, איך דרשן פונקט פארקערט. מה בחנייתו כי לא יצא ממקומו לא מיפסל. אזוי ווי ווען ער רוהט, איז ווען ער איז נישט ארויס פון זיין פלאץ וואס איז מיוחד פאר אים ווי די תורה זאגט ער זאל זיין, ווערט עס נישט פסול ביוצא, אף בנסיעתו כי לא יצא ממקומו לא מיפסל. און ממילא היות יעצט איז ער נישט יצא ממקומו, ער איז במקומו, כאשר יחנו כן דאס איז במקומו. okay. ואידך נמי הא כתיב ולחם התמיד עליו יהיה. נו, וואס טוסטו מיט די פסוק? אלא כי אתא רב דימי אמר במסודר כולי עלמא לא פליגי. אויב ס'איז מסודר אויפן שולחן, איז עס okay. אפילו מען מופט. אויב ס'איז נאך אויפן שולחן, איז ער נאך ס'באלאנגט נאך אויפן שולחן. איז כולי עלמא לא פליגי אז ס'גוט. נו okay. ווייל ס'איז עליו. נו, איז ווען איז די מחלוקת? כי פליגי במסולק. אה, איז שוין נישט אויפן שולחן. לחם הפנים, שבת נאכמיטאג. מ'האט עס אראפגענומען פון די שולחן און מ'האט עס געדארפט עסן אין די עזרה. יעצט איז מען געפארן, יעצט איז מען געפארן איז עס שוין נישט עליו. און וואס טוהן מיר יעצט? איז מאן דאמר נפסל דכתיב כאשר יחנו כן יסעו מה בחנייתו נפסל ביוצא אף בנסיעתו נפסל ביוצא. מאן דאמר אינו נפסל דכתיב, אה, איז ער קען שוין נישט זאגן עליו ווייל שוין נישט עליו. איז א גרויסע פראבלעם, לכאורה יעצט האסטו לחם הפנים וואס איז נישט אויפן שולחן, און ס'איז חוץ מן הקלעים. איז אויב אזוי פארוואס זאל עס נישט זיין פסול? דכתיב ונסע אוהל מועד. אז אף על פי שנסע אוהל מועד הוא. אז די אוהל מועד אפילו יא, ונסע אוהל מועד, אה איז דאך נישטא קיין אוהל מועד פונקטליך, ס'איז נישטא קיין אוהל, ווי וואס איז די מין אוהל, אף על פי שנסע אוהל מועד, אוהל און ממילא דאס האט א דין פון די אוהל מועד, אויב דו ביסט געבליבן אין די, I guess, אין די area פון ווי מען טראגט די משכן, האט עס א דין פון די אוהל מועד. ואידך נמי הא כתיב כאשר יחנו כן יסעו. לאידך גיסא, מה בחנייתו כי לא מפיק ליה לא מיפסל, אויב דו נעמסט עס נישט ארויס פון די פלאץ ווי ס'איז ווי ס'איז געווען. אף בנסיעתו כי לא מפיק ליה לא מיפסל. okay. איז אינטערסאנט, right? ווייל ס'איז דא, ס'איז אינטערסאנטע שאלה. יע, so, מען פארט יעצט. בשלמא פריער האט מען געזאגט אז ס'ווענדט זיך אין די שולחן. און ווילאנג די לחם איז אויף די שולחן, ביסטו גוט. דא איז איז די לחם שוין נישט אויף די שולחן. די לחם האט מען שוין מסלק געווען, און די שאלה דא איז צו ווי איז די עזרה יעצט? ווי איז די עזרה? ס'איז נישטא קיין עזרה, ס'איז נישטא קיין קלעים. איז אבער אויב איך בין געבליבן אין מחנה לוויה, יעצט ווייל מ'איז דאך געפארן מיט די מחנות, איז יעצט איז היי איך בין נישט ארויס חוץ פון מיין חוץ פון די area, איז אויב אזוי איז געבליבן א דין אוהל מועד און ס'איז נישט געווארן פסול. זאגט די גמרא ואידך נמי הא כתיב ונסע אוהל מועד, ההוא לדגלים הוא דאתא, דאס קומט דאך זאגן אז. אז מ'זאל ווייטער פארן מיט די, ער זאגט דאך אז די אוהל מועד זאל פארן כסדר חנייתו, אבער ער זאגט דאך נישט א דין אין קדושת אוהל מועד און קדושת הכלאים. ואידך, ווי לערנט ער דאס אז די גולים האבן געדארפט פארן אויף דעם אופן, ממחנה הלווים בתוך המחנות נפקא. okay. איין מינוט, לאמיר זען אביסל מער. נו למעשה, בשעת סילוק מסעות, ווען די מסעות זענען געפארן, איז קדשים נפסלים ביוצא, קדשים זענען יא פסול געווארן ביוצא, וזבין ומצורעים משתלחין חוץ למחיצתם, און זבין מצורעים האבן נאך אלץ געדארפט גיין מחוץ למחנה. זאגט די גמרא, מאי לאו, אפילו לחם הפנים איז אויך פסול. זאגט די גמרא, לא, לא, בר מלחם הפנים. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, ממה נפשך, אי אוהל מועד הוא, אי אוהל מועד דווקא, אויב ס'דארף זיין דווקא די אוהל מועד, איז אפילו קדשים נמי, וואלט נישט געדארפט זיין כשר. אי אוהל מועד דווקא הוא, אויב ס'איז א גוטע אוהל מועד, יא, אויב דאס האט ווייטער א דין אוהל מועד, ווייל ונשא אוהל מועד, אף על פי דאס איז אוהל מועד, איז אויב אזוי, איז אלע קדשים וואלט געדארפט זיין כשר, אי אוהל מועד לאו דווקא, איז אויף לחם הפנים נמי, מה נפשך, האט די עזרה בשעת מען travel ט, האט עס קדושת, האט די אוהל מועד בשעת, האט עס קדושת אוהל מועד אדער נישט? אויב יא, וואלטן אלע קדשים געדארפט זיין כשר, אויב נישט, וואלט לחם הפנים געדארפט זיין פסול. מילא כי אתא רב ענן אמר, אמר, כי אתא רב ענן אמר, מר אמר במסודר ומר אמר במסולק ולא פליגי. לא פליגי. אז וואס? לעולם איז נישט דא דא קיין מחלוקת. כולי עלמא מודה במסודר איז עס כשר. ווייל ס'איז ווי ווי די פסוק על השולחן וואס מ'האט פריער געזען. לחם תמיד עליו יהיה. איז ווילאנג די לחם הפנים איז אויף די שולחן אפילו מ'טרעוולט איז עס כשר. און די מאן דאמר וואס זאגט אז ס'איז פסול רעדט פון מסולק, איז כולי עלמא מודה ביי מסולק איז עס פסול ווייל אזוי ווי אלע אנדערע קדשים, נישט דא קיין מאן דאמר וואס האלט אז ונשא אוהל מועד, נישט דא אזא מאן דאמר, לכולי עלמא when you pack it up איז נישט דא קיין קדושת אוהל מועד און וועגן דעם אלע קדשים איז פסול ביוצא including לחם הפנים. איז ביי מסולק כולי עלמא לא פליגי אז ס'איז פסול, ביי מסודר כולי עלמא לא פליגי אז ס'איז כשר ווייל לחם הפנים. אמר אביי שמע מינה, יש סילוק משאות בלילה, אז מ'איז געפארן ביינאכט אויכעט. פארוואס? ווייל דאי סלקא דעתך אין סילוק משאות בלילה, אימת מידלא לצפרא, מאי איריא משום יוצא, תיפוק ליה דאיפסיל בלינה. נאכאמאל וואס זאגט ער? ער זאגט יש סילוק משאות בלילה. מ'איז געפארן ביינאכט אויך, האט מען געדארפט פארן. כאילו מ'האט געקענט ארויספארן אויף די נאכט. די סלקא דעתך אין סילוק משאות בלילה, אימת מידלא לצפרא, כאילו מ'פארט נאר ארויס און מ'נעמט נאר צאם די משכן צופרי, מאי איריא משום יוצא. תיפוק ליה דאיפסיל בלינה. פארשטיי נישט, ווען ווערט עס פסול בלינה? פארוואס פארוואס לינה? אויב אלע קדשים אה יא, ס'איז פיין, דאס bother ט מיך תוס' קשיא. okay, אפשר אפשר איז מען ארויסגעפארן אינמיטן טאג, יא, יא זייער גוט. יא אבער איך ניין, איך זאג וואס מוטשעט מיך, וואס האט מיך גע bother ט, און איך זע תוס' פרעגט די קשיא. תוס' זאגט, די גמרא זאגט, אז אז איך זע מ'איז ארויסגעפארן ביינאכט, ווייל אויב מ'איז נאר ארויסגעפארן צופרי, איז דעמאלטס איז פארגעס וועגן יוצא, אלע קדשים איז פסול געווארן פאר בלינה, מיט לינה, ווייל ס'שוין געווארן צופרי. און דו האסט דא קדשים וואס דו האסט נישט געגעסן, איז פאר ס'איז געווארן פסול בלינה איז געווארן פסול, פאר ס'איז געווארן פסול ביוצא איז שוין געווארן פסול בלינה. איז זאגט תוס' איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. בייטאג. וואס איז א נפקא מינה, אבער אויב דו נעמסט יעצט צאם צופרי איז גייט אויס. יא אבער איך רעד קדשים איז מען די לחם הפנים איז דאס נאכנישט מסדר געווען. האסט נאר כאילו לאמיר זיין נישט מסדר די לחם הפנים האט דאס נאכנישט געגעסן. אין הכי נמי ביינאכט איז נאכנישט פסול געווארן. אז פאר ס'גייט ווערן פסול ביוצא, מ'גייט ארויספארן 10 אזייגער צופרי, 7 אזייגער צופרי איז שוין געווארן פסול בלינה. ביינאכט איז נאך גוט געווען. צופרי. לינה ווען ווען ס'ווערט צופרי. ניין צופרי. ווען האט מען אראפגענומען די לחם הפנים פון די שולחן? אה, איז אויב אזוי, איך בין מסכים. אויב האסטו אראפגענומען 10 אזייגער צופרי, ביסט גערעכט. וועגן דעם פארשטיי איך נישט רשי, דאס פרעגט תוס'. אה, זאגט תוס', okay, די פראבלעם איז איך האב לחץ פון די עולם. אז שבת זענען מיר דאך נישט געפארן. שבת זענען מיר נישט געפארן, און ממילא קען מען נישט זיין, ווייל לחם הפנים האט מען אראפגענומען שבת. אה, איז יעצט האט מען אראפגענומען די לחם הפנים, האסטו אראפגענומען, די לחם הפנים האסטו אראפגענומען 10 אזייגער שבת. יעצט, שבת איז מען נישט געפארן, ויהי ערב ויהי בוקר, איז איז אזוי, בשלמא מ'איז ארויסגעפארן צוויי אזייגער אינמיטן די נאכט, איז צוויי אזייגער אינמיטן די נאכט איז געווארן פסול ביוצא. אבער אה, beautiful, כפתור ופרח. אבער אויב מען קען נישט ארויספארן ביינאכט, קענסטו קיינמאל נישט ארויספארן פאר זונטאג, עס קומט אויס עס גייט ווערן פסול בלינה פאר עס ווערט פסול ביוצא. הערליך. יא, מען גייט, עס איז נישט קיין נפקא מינה. אונז האבן א שאלה צו ס'ווערט פסול, צו לחם הפנים ווערט פסול ביוצא אדער נישט. זאגט די גמרא ס'מוז זיין אז מ'פארט ביינאכט, ווייל אויב מ'פארט נישט ביינאכט גייט עס אייביג ווערן פסול בלינה פאר ס'גייט ווערן פסול ביוצא. הערליך שיין, beautiful. זאגט מיר פשיטא ליחזי יומם ולילה כתיב, ס'איז א אפענע פסוק אז מ'פארט ביינאכט. זאגט מיר מהו דתימא הני מילי היכא דאקרי ביממא, ווען פארט מען ביינאכט ווען מ'איז שוין ארויסגעפארן בייטאג? אבל היכא דלא אקרי ביממא בלילה לא מצי אקרי וואלט איך געמיינט אז מ'קען נישט ארויספארן ביינאכט קא משמע לן יא. ורמינהי הוגלו הפרוכת, אויב מ'האט צוזאמגענומען די פרוכת הותרו הזבים והמצורעים להיכנס לשם, איז דעמאלטס קענען די מצורעים אריינקומען אין די פלאץ ווי די משכן איז געווען א מינוט צוריק אפילו פריער איז געווען א חיוב מיתה, יעצט קענען זיי אריינקומען. און ממילא זעסטו אז ס'האט נישט קיין דין פון די אוהל מועד. און האסט א ברייתא פריער וואס געזאגט אז זבים ומצורעים משתלחין, אמר רב אשי לא קשיא הא רבי אליעזר ורבנן דתניא, רבי אליעזר אומר יכול דחקו זבים ומצורעים ונכנסו אל העזרה בפסח ובא בטומאה. יכול יהיו חייבין אויב זיי זענען אריינגעקומען ווייל ס'איז נאר טומאה הותרה בציבור איז נאר פון טומאת מת, נישט א טומאה יוצא בגופו, איז תלמוד לומר וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש, בשעה שטמאי מתים משתלחין זבים ומצורעים משתלחין, אין טמאי מתים משתלחין ואין זבים ומצורעים משתלחין, און היות דא בשעת מ'האט מפרק געווען די משכן איז טמאי מתים האט מען נישט משלח געווען, איז אזוי אויך זבים ומצורעים האט מען נישט משלח געווען, מ'דארף דא ענדיגן, אונז האבן שטארקע לחץ, און שוין.